U vreme kada je Zoran Đinđić bio predsjednik vlade Srbije, bio je veliki entuzijazam. Vratilo se poverenje u to da je Srbija na putu da postane jedna uređena demokratska država koja će vrlo brzo postati deo porodice evropskih zemalja. Iako smo tada, u to vreme, zatekli pustoš, Srbija je, samo da vas podsjetim, u to vreme kada je Đinđić postao predsjednik vlade, morala da vraća penzije, morala da vraća socijalna davanja koja godinama nisu isplaćivane, morao da uvodi tek PDV, da uvodi red u privredu, u pravosuđe, i tu je, bio je to ogroman posao, ali su bile i velike nade. Danas, posle toliko godina, mi se ponovo bavimo onim stvarima kojima se on bavio uoči 5. oktobra. A to je da pokušavamo da se organizujemo, cela autentična opozicija, prava opozicija, da se okupi, da pokuša da krene upravo tim putem, putem normalizacije Srbije, putem uređenja Srbije kao normalne države, jer ovo što nam se danas događa, retko je ko mogao pomisliti u vreme kad je Đinđić bio predsjednik vlade, da ćemo se ponovo kroz toliko godina baviti istim problemima. On je tada govorio da u opoziciji moramo da odvojimo žito od kukolja, pravu od one takozvane opozicije. On je tada govorio da ne smemo insistirati na razlikama, kao što ja danas to govorim i kao predsjedavajući Saveza za Srbiju i kao predsjednik Demokratske stranke. Važno je veoma da razdvojimo dve stvari. Jedno je negovanje kulta Zorana Đinđića, a drugo je negovanje ideja i onoga za što se borio. Mislim da je borba za modernizaciju Srbije ta ključna vrednost za koju se borio i da je ta vrednost prihvatljiva svima koji žele normalno uređenu Srbiju. Prema tome, kada se sećamo Zorana Đinđića, sećamo ga se i kao čoveka i kao političara, ali pre svega kao političara koji je imao ideju i posvetio se ideji modernizacije Srbije i stvaranja Srbije pretvaranje Srbije u jednu normalnu, modernu, demokratski uređenu državu.